kacherai nangji alam, longle kosonlo ma kacherai nangpo. Lahelo itum ning kebi nangji. Aphrang pen neli ladak sikhi damdolo, ajirdi dolo, 31 August 2022. Arong tin ta mekar atum aphan ramhok pinangji pu. Ramhok puke patta pulo, Karbi atum alam abanglo. Ilitum Karbi atum, Karbi atum aniyom ke rong asar atum, servan kep atum pen chingvaipo. Komat aphan ma konat ma longle kipi nangji, lason chingvai. Lapen longle pidet titi di. Lapen itum pupo lake nangramlo dei pupo. Lake Hanse hem aramlo, Terang hem aramlo, Ingti hem aramlo, Teron hem aramlo pusi kipupu. Lasi, laso aramhok itum alam pensi kedamtang an ke pichot. Amat kethekthe le aphrang ke jok ta thekthelo, ilitum det-elo, pirthe lason si lo kacharli kave ako ke. Non ke lo charlilo apot, lasi labangso la Hanse hem aramlo dei pu. Elam pen puchot chedet amat akagos pen pidet nangji pu. Lasi akagos ta dak thik-et lo. Kosonsi kagos kaselam nangji ma ta ladak la form selam-et lo. Laso ateng selam-et nangji pu. Keselam le, keselam-et nangji athe kopilo? Non arjulonglo ke di, hala dak rong thom lone, rong phli lone atum aphan ke non terek ipo, phlung lepo, hala dak hydel power project vanpo. Non nanglitum aphan ladak mohet ta halaso palm oil apot ke ron puponlo bodi, truck pen pon, theklonglo. La-an ta nanglitum longle hala government along paklang ke, lake apatta ave pusi paklang dak ke. Athema nanglitum neli paklang undedet ke. Lake ne ramhok dokok ke josa, undedet ke di. Amatsi nanglitum patta ave pusi. Patta pu ke kehok pu dei. Lake Parsi atum alam. Lasi patta ave mane nangtum alongle nangkehok tang avedet ke. Seta itum kehok kehok-etlo anta. Aram kehok-etlo. Kado-et atum aphanta. Rong asar non dak nelitum rong asar basa put aduk. Alanglitum anta puthekji. Kopi a-area si, kopi a, koloso ahavar si Terang hem aphan kipi ma, koloso ahavar si Timung hem aphan kipi ma pu alanglitum chini ke di. Halaso apotsi tokdet nangji. Government atum ke nanglitum aphan hala council atum ke mondol atum aphan poisa si nanghangji. ARO atum ta hang seta vangvedet di. Poisa nang alang pukok di alang dom abang ke. In ladak ilitum rong abang itum ke poisa te chohang helo. Neli amat ta rong asar lo, inut ika arong, arong asar lo neli. Lapen la Hanse hem, Hanse asangho ta alangli ta rong asar lo. Nelitum la rong asar saise lo, nelitum chini neli ta. Neli ta chini ko, komat aphansi longle kipi ma, koloso area si kipi ma, kabisar ta neli ta bisar lo. Rong longle kachithi aha, ahoi kachithi ta bisar lo. Non anta isi abang jutjelang. Lapotsi nelitum ta chini lake, komat aphansi kipi nangji ma. Lasi non ke pithihek pen, nanglitum la rong asar atum, itum ke kangbura pusi pupu. Gango, gango pu pusi itum kang pu pudunlo. Hala abang ke bang alam lo. Lasi rong asar atum la ramhok ladak ketoktang do, la pi laso ateng pen pidet nangji. Jongsi amethang ketok thekthe pulo tangte, dak CC committee atum do, alanglitum si lake nangjaponpo. Laso akagos nangpi kajir-ding-olo. Ningkan kethom aphrang le. La non nanglitum chipi-et nangji. Nanglitum ta la patta do pu longpon ke. Ramhok mane patta lo. Nelitum apatta lo lake pu longpon lake. Nelitum Karbi aron ateng pensi patta chipi-et lo pu longpon. Lapen lake alanglitum ta nang cancel ji sungkrungpo. Athema nanglitum rong asar pinak kente. Rong asar asohi dokok kente. Hala aramhok la pukok. Itum lason pukok mepo. Lalo eson ke. Lapen eson abang ke, lapen eson abang ke lalo ahok lo, mohet ta pulo ji, dei. Itum aphrang ta, ilitum la Tuliram Ronghang pupu. Je solar project dak vangpo, Solar project vanglote dak abang kali lake ha pu ha khot khoti anatthu. Vanpo suri isi kam piji pu di. Pa kam pi unpo pu di kepupu. Ante alangli jongsi suri isi kam kepi kangtung pulo tangte, ante hala suri isi ra bang pharo kethom ra bang phlikep ra pho master appointment pilo, kam pilo, sakori pilo. Halaso ahut la suri isi pipedet pulo, suri isi ta so si he labang ke. Alangli hala ke pidun thu ni de. Karbi atum aphan bang phokep ra sirkep atipi. Lapen ke Kuki atum aphan bang hini, lapen Rengma atum aphan inut. Tribal atum aphan kadokave pangrumpet pen bang throkkep ra hini vet kipi. Ada alangli suri isi pi ingtung pute ante. Alam abang ke lason kali. Abinong ke ilitum a Tuliram Ronghang ke ajakong thangta avelo lake. Thangta ajakong avelo. Nanglitum alongle nangkeraidunji ta ajakong avelo. Hala palm oil nangkaselam ta alangli ne chekroidunde pura alangli pu un-elo. Ala athema alangliphan ari kok hetlo. Kopisi, kopuson tasi ekok. Alangli aphrang ke UPDS alongsi kedodun. UPDS along alangli poisa kachonghu akam klemdunpiklo labangso ahut. Areng ta sopiklo. Amethang ta nangkethanlo. Horen Sing Bey atumsi ketheng le pu la Tuliram Ronghang aphan. Lake netum angnosi nangthanlo office alongsi lake. Horen Sing Bey lapen Surjya Rongphar atum thengpiklo pu alangliphan. Pithi hoilo. Alangli poisa kachonghu apot. UPDS apoisa kachonghu. Halahei hui a-case do alangli. A-case do ha police atum along lake, government atum arideng do. Lapen alangli poisa kachonghu non chonghu thukpik khangjanglo. Chonghu hete ko le siala 200 crores. Suri pharo hini akuti ahem pusi kim unpo. Adormoha aningke chiklo ejon suri throkkep vet. Kopusi alangli kim unpo latum ke. Kim un-e kachonghu apoisa pen noksi klimlo lake. Lasi alangli kachonghu a-case ke government atum along tok-etlo. Lasi alangliphan ke halabangso a-case pensi kok-etlo. Lasi alangli thangta chopudun un-e, non het arjulonglo, hala kolani, komat atum ayong te hala cement factory bodi. Dalmia atum. Dalmia atum aphan ta bang Amit Shah lo bo. Prime Minister amatsi bang hala a-gate apoisa ta cho-endet ta ho. Gate apoisa ta Prime Minister amatsi endetlo, anke non ke ilitum a-council pen ke gate along Dalmia atum agari khang longle lapen a-tax ta endun longle. Kate plang ke. Anke itum Tuliram Ronghang ke thangta chopudun un-elo. Alangliphan kok-etlo. Charting un-e alangli. Asap ta charting un-e. Kachartingji pu bor-ilo alangliphan theng ta thengthujilang. Komatne aphan pupo papethengthulelang alangliphan. Yo, lapuson ding ha. Lasi non ta hala suri isi ra pharo kethom ra phlikep ra pho ta laso angbong pen bang throkkep ra hini vet lo tribal atum aphan kipi. Keche atum aphan kipi ko-anlo. Suri isi ra bang pharo hini ra bang throk nerkep ra kethom. Ke keche atum aphansi sakori pidetlo. Ante hala matha damtha, ko-an an lo kelongpo. Hala suri bang throkkep ra hini atum ke chiklo ejon pen lakh ingkoi ra phli si dormaha longdunji. Kadokave pangrumpet pen. Lapen hala keche atum abang ke kuti pho ra suri ingkoi halatum abang ke achiklo ejon abang ta dormaha longji. Ilitum poisa pen. Komat apoisa lo la, nanglitum apoisa lake. Nanglitum aphan, ilitum aphan nangkipiji apoisa lake. Tribal Welfare Ministry pen kevang apoisa lake. Tribal Welfare Ministry pu ha Government of India along, ha Delhi along do. Haladak pensi kevang apoisa. Lata, halaso apoisa ta, hala Government of India atum le kaselam apoisa kali lata. Ilitum along pen kepon apoisa. Mo het ta pulo. Ilitum along pen. Harlong kejor pen, Sangti kejor pen, Sok kejor pen, Nimpo kejor pen, Thengpi kejor pen, koila kejor pen, petrol kejor pen, laheihui apoisa si ha Government of India along pangrum damlo, halasi ilitum aphan nangkepithu lake, itum apoisa pina. Lasi nanglitum ta la sakori nangji pu abang ke hangjo nangji ason abang ke neli pu. Karbi Anglong ke sakori nangji pu hangjojedet pi apotlo ne. Nelitum ke ha plain district neli DC kedo ahut, ba DC, ADC kedo ahut ta lo, jasemet DC kedo ahut. Neli long ante arnivang thakthak sakori pi nangji pu nang-ehang titi. Hala neli office a-gate along nanghangjo pu. Bang ko-an bang 200, 300 bang ko-an nanghangjo pu. Sakori nangpi nangji pu. Dak ke lapu kalidet. Ilitum amonit atum ke sakori hanghe. Anke mathathu memelo, kaselet ong ta hanghedetlo ma. Sakori klemlote ako office ingni nangverlepo, pu ta kaselet pulo ma. Pu matha memelo. Kali ma kalang ni. Pi apotlo nangji pudundedet. Si nanglitum ta nangji pupedet rat atum ta. Amat hala kepiji atum abang ta pi un-edet bang ari kokre. Ilitum akethe atum aphan ke. Lasi, non ta ako, Mohet Hanse asangho ta pulo. Hala bang 215 ke master akam pilo. Halabangso angbong pen, ili Karbi ke inutvet, Martin Ingti pu. Inutvet he, Karbi amen ke diwada. Lapen ke Kuki atum bang hini do. Lapen ke Dimasa atum inut do. Kadokave bang phli. Ante, Langdamtha dormoha kelong di ke ko-anlo. Chiklo jon 80,000 bodi kelongji master atum. 80,000 langtha. Nangtum aphan Orunodoi ke 1500 bo. 12,000 bodi. 12,500 bodi nangpi. Kedon don. Halatum aphan ke 40,000 si kipi abang ke. Kopi akam lo ma lake. Di. Jo. Ante kopi akam lo lasi. Mathatha. Dei. Hala bang 211 dolang keche atum. Sakori kelong, dak Karbi Anglong. Non, nangkejoinpo, non 26 angbong latum nangjoinpo. Latum aphan nangpi office nangpapilut, school nangpapilut longledet nangji rong asar atum. Khangkhip nangji latum aphan. Kam papeklem longledet nangji. Alanglitum ko-anlo dormoha kelongji. La keche atum abang. 894,040 achiklo ajon abang halatum longji. 894,040 achiklo ajon abang hala keche atum longji. Lapen ilitum amonit atum, hala bangphli atum kelongdunji ke 1,60,000 aji kelongdun. Ai, apoisa ke mar apoisa lo. Ilitum apoisa, tribal atum apoisa, tribal ministry pensi kevang apoisa lake. Anke non keche atum aphan la Tuliram Ronghang lapen ke Amarsing Tisso alangli ke MP pulo beli aje krong. Hang na chuk hang dun un-edetlo. Athema latum hedi. Ilitum MLA mane netum ta amek kelangno ta tirvot ke di. Nanglitum atheklonglo ke ante. Anke laso MP tame, MLA tame, kadokave atum ta amek kelangno ta dokrei latum. Keklangkledet jonglo. Hala CM abang ahut si klang na klanglo hala abang ke. Lason jo. Amat halatum ke thangne chesong na un-elo, thangne un-elo. Halatum aphan ke la criminal case pen halatum aphan ke kokreilo. Lasi non ke Karbi Anglong jongsi aphrang kedam nangji, sakori kelong pen nanglitum keplang nangji pulo tangte, kachepeplang ta kali he. Bonta la domicile an nangji pulo tangte lake la non kedobom BJP Congress atum aphan ke lake tharli lap pen toi lap le ti kecheplang pele lake. Latum aphan ke ari kekok sengse. Hala Congress along ta pu aphan ari kekok atum do latum ta. Joyram Engleng helo ke ante la. Joyram Engleng CM kedo ahut helo la tribal kali atum aphan master akam piveret alangli helo keklem cheng. Si Congress kedo ho, tapi. Lasi, la National Party, Congress tame, BJP tame, akaprek a National Party tame, ilitum aphan kethang ali avelo. Accha non ilitum along kaprek si kedam thupo, lapotsi neli la-ansi ningje chotlo lapen ke ladak, la Sixth Schedule akita pakti do, non ke seta ko, rong asar bangwal na do ho. Bang sirkep pina. Seta neli la bang phli aphan la akejoi si pidetpo pulo. Ador ke haru sira pocket anta. Neli pidetpo nanglitum aphan dei. Dei ho, la nangliphan nangpidetpo. Lapen la ako epa. Dei. La kitab ke porhi nangji dei. Ha? Nangli bang, nangli nangkehang dei di Brussels. Yo, ko nang. Avedetlo ke, kita ni mathakrang, buat parkian wan ko. Lapu jo, binong ke kejorjor he. Ite, itum ke kejorji ajak, kenamji ajak kong ta avedet ke, ilitum ke di. Lapu jo, lasi akejoi pinangkok. Ilitum keduk atum saisi langta ahem di, mud plaster. Lason ahem ke Assam adang, oi adang, ridam-et ta longlelo, lason ke. Bang padove ta, ingching pen, sangti pen, harlong pen kekim hem saisi lo. Lapen dongplot, dongplot tiki hedi, marble pen saisi lo bang itum ke. Itum ke adon tin ta lapu lang itum ke. Dukpik khangjang lo Karbi atum. Ilitum aphan nangpachinine-detlo itum dukpiklo. Pen keduk ke la itum asakori hedi bang aphan pilap apot.